Йӗри-тавра халь ылтӑн кӗркунне, ҫулталӑкӑн чечен саманчӗ. Кӑвар тӑкма пуҫларӗ вӗрени, кермен пек курӑнать вӑрманта. Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, сире пурне те сывлӑх сунса, пурнӑҫра савӑнса пурӑнма Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр пилетпӗр. Пурнӑҫ кӗнекинчи пулӑмсем ылтӑн тӗспе эрешленсе шӑрҫаланччӑр. Эсир тӑрӑшнипе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пӗрремӗш саламлӑ ҫыру Петр Александрович Александров ячӗпе ҫитнӗ. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ Етӗрне районӗнчи Лапракассинчи 1941 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Александр Никитичпа Феодосия Ивановна Никитинсен ҫемйинче ҫуралнӑ Петр Александрович Александрова 80 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Унӑн ачалӑхӗ йывӑр килнӗ. 1959 ҫулта Шупашкарти техника училищинчен вӗренсе тухсан вӗсене ушкӑнӗпех Красноярск тӑрӑхне янӑ. Икӗ ҫул вӗсем чукун ҫул тунӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. 1961 ҫулта ҫарпа автомобиль училищине вӗренме кӗнӗ, ҫарта та пулнӑ. 1966 ҫулта Ташкента кайнӑ. 67 ҫулта Зоя Егоровнӑпа ҫемьеленнӗ. Мӑшӑрӗпе Ирина хӗрӗпе Александр ывӑлне ҫуратса ӳстернӗ. 1977 ҫулта Ташкентра аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн 1982 ҫулта чунӗсем туртнипе Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Шупашкарта кирпӗч ҫурт лартнӑ. Вӗсем халӗ тӑватӑ мӑнукпа, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Вунӑ ҫул Петр Александрович мӑшӑрӗ пекех Элара заводра ӗҫленӗ, ҫӑкӑр заводӗнче те тӑрӑшнӑ. Каярах 78 ҫула ҫитиччен хуралҫӑра ӗҫленӗ. Пирӗн тӑванӑмӑр питӗ ӗҫчен те хастар. Ҫак ҫулсене ҫитнӗ тесе ӑна никам та калаймӗ. Тӑванӑмӑра, мӑшӑрӑма, аттене юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Петр Александровичӑн тус-тӑван нумай, кӳршӗсемпе Прокопьевсен ҫемйипе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса тӑраҫҫӗ, уявсенче пӗрле савӑнаҫҫӗ. Юбилейпа саламласа пур тӑванӗ илемлӗ юрӑ парнелесе савӑнтарма ыйтаҫҫӗ. Халь анчах чечексем пуҫ таячӗҫ, Ҫулҫӑсем ав сарӑлчӗҫ татах. Куҫӑмсем савӑнӑҫпа ялкӑшатчӗҫ, Ах, ҫулсем ма иртеҫҫӗ часах. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Сывсӑмах пӗр-пӗрне калас марччӗ, Ҫӗр ҫине ҫын куҫҫулӗ ӳкмест. Ах, тӑванӑм, пӗрлех пурӑнасчӗ, Пушӑ вӑхӑт нихҫан та ҫитмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Кайӑксем чӗвӗл-чӗвӗл юрлаҫҫӗ, Ӑшӑ ҫумӑр питрен ачашлать. Юратса савӑнса пурӑнасчӗ, Ыр сунни ырӑпах таврӑнать. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче пурӑнакан Надежда Анатольевна Мамонтова авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Надежда Анатольевна хӗр чухне хушамачӗ Воронцова 1971 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Муркаш районӗнчи Иштерек ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫамрӑклах ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне каникулта тӑван колхозне пулӑшма ҫӳренӗ. Аслӑ классенче комбайнер пулӑшӑвӗнче тӑрӑшнӑ. Вӑтам пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне ветеринари уйрӑмне вӗренме кӗнӗ. Пӗлӳ илнӗ вӑхӑтра Карапай Шӑмӑршӑ каччипе пӗрлешнӗ. Техникумран ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухсан мӑшӑрӗн тӑван ялне пурӑнма килнӗ. Надежда Анатольевна Карапай Шӑмӑршӑри психоневрологи интернатӗнче тӑрӑшать. Ӑна ӗҫре хисеплеҫҫӗ. Ӗҫре ҫитнисемшӗн пӗрре мар хисеп хучӗсемпе наградӑланӑ. Нумаях пулмасть кӑна Министрсен Кабинечӗн Хисеп хутне тивӗҫлӗ пулчӗ. Надежда Анатольевнӑн мӑшӑрӗпе виҫ ача. Аслӑ хӗрӗ Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнать, ҫемьеллӗ. Икӗ вӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Кӳкеҫ поселок советӗнчи аслӑ специалист пулса тӑрӑшать. Ывӑлӗ Патӑрьелӗнче, шалти ӗҫсен пайӗнче ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх лейтенанчӗ, ҫемьеллӗ, мӑшӑрӗпе ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Надежда Анатольевна килӗнче мӑшӑрӗпе тата кӗҫӗн ывӑлӗпе пурӑнать. Кӗҫӗн ывӑлӗ Тимур вӑтам шкулта вӗренет. Надежда Анатольевнӑна ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунса юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, тӑватӑ мӑнукӗ тата кӗҫӗн ывӑлӗ Тимур. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, Авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт ялӗнче ҫуралнӑ Зоя Григорьевна Агадярова 80 ҫул тутарчӗ. Эпир ӑна пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха сунатпӑр. Зоя Григорьевна 30 ҫул ытла фермӑра дояркӑра тӑрӑшнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман. Алексей Григорьевич мӑшӑрӗ 1989 ҫулта вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайсан виҫӗ ывӑлӗпе икӗ хӗрӗпе тӑрса юлать. Ачисене пӑхма, тивӗҫлӗ воспитани пама ӑна хунямӑшӗ Перепетоя Михайловна пулӑшса пырать. Ачисем ҫитӗнсе лайӑх ҫынсем пулчӗҫ. Зоя Григорьевнӑна нихӑҫан та пӑшӑрхантармаҫҫӗ. Яланах пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗпренчӗкӗсем пурте мӑшӑрланнӑ. Зоя Григорьевна 15 мӑнукӗпе, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнать. Пирӗн анне питӗ юрлама юратать, атте те купӑс калама ӑстаччӗ. Ҫавӑнпах пулӗ виҫӗ ывӑлӗ те, Леня, Саша, Аркадий, маттур купӑсҫӑсем. Пурте пӗрле пуҫтарӑнсан пирӗн кӗреке кӗр-кӗрлесе янраса тӑрать. Пирӗн анне тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме маҫтӑр. Уйрӑмах хуплу тутлӑран та тутлӑ пулать унӑн. Кашни уявра сӗтел тулли ҫимӗҫ. Сакӑрвунӑ ҫул тутарнӑ ятпа Зоя Григорьевнӑна таса сывлӑхпа ырлӑх сунатпӑр. Нумай ҫул пире хӑйӗн ырӑ кӑмӑлӗпе савӑнтарса пурӑнтӑр, вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Эпир ӑна юрататпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсем, хӗрӗсем, кӗнесем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем. Вӑхӑт туймарӑм сархӗвел ана. Ӑсатса ярсам тӑванӑм ман каяс пулать. Ӑсатса ярсам аллуна парсам, укӑлча умне ҫитерсе ярсам. Ӑсатса ярсам аллуна парсам, укӑлча умне ҫитерсе ярсам. Санпала пӗрле пулнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ҫул курки ярса, капкӑна уҫса, Ыра ҫул сунса, ӑсатса ярса. Ҫул курки ярса, капкӑна уҫса, Ыра ҫул сунса, ӑсатса ярсам. Ырлӑхпа телей сунатӑп тӑванӑм сана. Уйрӑлас пулать каятӑп ӑсатсан мана. Ӑсатса ярсам, аллуна парсам, вӑхӑтна тупса хӑнана парсам. Ӑсатса ярсам, аллуна парсам, вӑхӑтна тупса хӑнана парсам. Ӑсатса ярсам, аллуна парсам, укӑлча умне ҫитерсе ярсам. Ҫул курки ярсам, капкӑна уҫсам, ыра ҫул сунса, ӑсатса ярсам. Ӑсатса ярсам, аллуна парсам, вӑхӑтна тупса хӑнана пырсам. Вӑхӑтна тупса хӑнана пырсам. Хаклӑ та чунтан юратнӑ ҫыннӑмӑра Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнче пурӑнакан Анатолий Николаевич Маркова сумлӑ та хисеплӗ 70 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ телей, тулӑх пурнӑҫ, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Шкул хыҫҫӑн Анатолий Николаевич Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ, музыка вӗрентекенӗ пулса тухнӑ. Ҫамрӑк специалист тӑрӑха таврӑнать, ӑна шкул коллективӗ кӑмӑллӑн кӗтсе илет. Хаваслӑ ачасем тата Сархӗвел ансамблӗсем ялти культура ҫурчӗ ҫумӗнче хор ушкӑнӗ йӗркелет. Анатолий Николаевич ертсе пыракан ушкӑнсем районти, республикӑри пултарулӑх смотрӗсенче, фестивальсемпе конкурссенче кӗрлесе ҫеҫ тӑнӑ. Авлансан, Чӗмпӗр облаҫне куҫса кайсан та юрӑ-кӗвӗрен пӑрӑнмасть. Кивӗ Улхаш хорӗ Раҫҫей шайӗнче палӑрма ӗлкӗрет. Тӑван ялан таврӑнсанах ял-йыш шанса Красномайск ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне суйлаҫҫӗ. Унта та вӑл чунне парса, тӳрӗ кӑмӑлпа 20 ҫула яхӑн ӗҫлерӗ. Анатолий Николаевич ларттарнӑ йывӑҫсем ял йӗри-тавра ешерсе кашласа савӑнтараҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Янра хут купӑс конкурса хутшӑнса вӑтӑра яхӑн купӑсҫӑ хушшинче мала тухма пултарчӗ. Маттур та вашават, хастар та пултаруллӑ Анатолий Николаевича ахальтен мар Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ҫӗнӗ ят, нумай хисеп хучӗсем парса чыс тунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те Елчӗк районӗнчи Шӑмала культура ҫуртӗнче Мерчен фольклор ушкӑнне ертсе пырать. Мӑшӑрӗпе выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Канмалли кунсенче, каникул вӑхӑтӗнче мӑнукӗсене хапӑл туса пӑхаҫҫӗ. Вӗсем кил-ҫурт илемӗ теҫҫӗ, мӑнукӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Галина Васильевна мӑшӑрӗн Марк мӑнукӗн те ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене ҫирӗп сывлӑхпа телей сунатпӑр. Тавтапуҫ сире аттепе анне, асаттепе асанне, тетепе инке, хӑтапа тӑхлач, кил-ҫурт ӑшшине упранӑшӑн, пирӗншӗн ялан тӗрев пулнӑшӑн. Эсир ҫумра пулни телей кӳрет, йывӑрлӑхсене ҫумлӑрах ирттерме май парать. Эсир панӑ канашсемпе кулленех усӑ куратпӑр. Сире чунтан юрататпӑр, хисеплетпӗр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Салмаканӗсем Галина мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, Максимпа Марк мӑнукӗсем, хӑтипе тӑхлачи, ҫывӑх тӑванӗсем, кӳршӗсем. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗреке. Эпир хамӑр аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, тӑвансене, юлташсене, кумсене, Канаш районӗнчи Шӑхасан салинче пурӑнакан Аверинсене, Федор Александровичпа Раиса Васильевнӑна ҫемье ҫаврӑннӑранпа 45 ҫул ҫитнӗ ятпа чунтан чӗререн саламлатпӑр. Тутар Республикинче ҫуралса ӳснӗ чӑваш хӗрачи Рая медицина училищи пӗтернӗ хыҫҫӑн чӑвашсен тӗп хулине Шурӑ Шупашкара ҫӳреме килнӗ. Юлташ хӗрӗпе Канаш районӗнчи Хыҫалкас ялне хӑнана килсен Совет ҫарӗнчен килнӗ яшпа Федор Александрович Аверинпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Кӗҫех ҫемьере Саша ывӑлӗ, кӑштахран Алена хӗрӗ ҫут тӗнчене килнӗ. Шел пулин те ывӑлӗ пурнӑҫран сарӑмсӑр уйрӑлса кайса тарӑн суран хӑварчӗ. Федор Александрович тӗрлӗ вырӑнта водительте ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Раиса Васильевна вара Канаш район больницин гинекологи уйрӑмӗнче 40 ҫул медицина сестри пулса ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Сӑмах май, Канаш районӗнче Раиса Васильевна палламан хӗрарӑм та ҫук пулӗ. Хальхи вӑхӑтра аверинсем пахчара выльӑх-чӗрлӗхсемпе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Чи пахи вара пурнӑҫ илемӗ мӑнуксем. Никитӑпа Настя, Алена хӗрӗпе Валера кӗрӗвӗн ачисем. Никита студент, Мускавра вӗренет. Настя вара Шӑхасанти вӑтам шкулта ӑс пухать. Вӗсен ячӗпе Антонина Лукина юрлакан Пурнӑҫ урапи юрра парнелеме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Сергеевсем, Сафроновсем, Александровсем, Филипповсем, Федоровсем. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шалтӑр-шалтӑр урапи, мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шалтӑр-шалтӑр урапи, мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли Авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче хӑйӗн чыслӑ юбилейне ҫепӗҫ те кӑмӑллӑ, хӳхӗм те хитре ытарайми Лариса Николаевна Козлова пал тӑвать. Вӑл Комсомольски районӗнчи Хирти Вӗҫри ялӗнче туслӑ та телейлӗ, йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Халӗ нумай ҫул Шупашкар хулинче пурӑнать. Артем ывӑлӗ унӑн тӗрекӗ, шанчӑкӗ. 55 ҫул пурнӑҫри илемлӗ тапхӑр. Лайӑх пурӑнса ирттернӗ ҫулсемшӗн Ҫӳлте Турӑ ҫак паллӑпа хак пани. Пурнӑҫри тӗп чӑрмавсем хыҫа юлчӗҫ ӗнтӗ, телейӗсене те палӑртнӑ. Шутласан, 55 ҫул вӑл вӑрӑм ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗ кӑна. Ӑс-тӑнпа эсӗ пуянланса ҫитнӗ, сӑнупа чечек пек, умра вара ырӑ малашлӑх. 55 ҫулта пурнӑҫӑн тӗшши ал тупанӗ ҫинчи пек. Иртнӗ ҫулсем те асрах, малашне ӑҫталла ӑнтӑласси те паллӑ. Эпир, санӑн ҫывӑх ҫыннусем, нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх сунасшӑн. Кӗтни килтӗр, шухӑшлани пурнӑҫлантӑр, ӗмӗтленни ҫиттӗр. Ытама кӗрейми телей ҫывӑх ҫынсен хисепне туйса пурӑнма сунатпӑр. Пурнӑҫу кӗтнӗ самантсемпе тулли пултӑр, чунра лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр, шӑпа ыррипе савӑнтартӑр. Телейӗсем ҫутӑ пулччӑр, пӗр вырӑнта чарӑнса тӑмасӑр малтан мала утсам, пур енӗпе те пултаруллӑ пул. Пирӗншӗн эсӗ яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Паянхи асамлӑ кун сана тав сӑмахӗ каласшӑн. Йывӑр вӑхӑтра пулӑшу панӑшӑн, шанчӑк парнеленӗшӗн тавах сана. Пит ҫинчен йӑл кулӑ ан кайтӑр, савӑнӑҫ куҫҫулӗпе ҫеҫ ҫӑвӑн. Ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха сунатпӑр, юратнӑ Лариса. Пирӗшти упратӑр. Чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлаканӗсем Яковлевсен, Казаковсен, Севастьяновсен ҫемйисем. Ырӑ каҫ пултӑр сире, туссем, пурне те. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан-вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Сӑркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паянхи савӑк кун эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх та чун савнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, Комсомольски районӗнчи Хирти Ӗнел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Петр Николаевич Константинова 55 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Пирӗн атте 1966 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Марина Митрофановнӑпа мӑшӑрланса хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ аттепе анне тӑватӑ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Питӗ ӗҫчен вӗсем, выльӑх-чӗрлӗх нумай тытаҫҫӗ, пӗр минут та пушӑ лармаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑра чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, аслӑ Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Мӑнуксем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Аннепе пӗр-пӗринпе килӗштерсе тата нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Тавах сире, пире телейлӗ ачалӑх парнеленӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс утма вӗрентнӗшӗн, ялан пулӑшса пынӑшӑн. Чунри ӑшӑлӑхпа юрату, тӑнӑҫ та тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Сӑн-питрен йӑл-кулӑ ан кайтӑр, телейлӗ пул ялан. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, кӗнипе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пирӗн юратнӑ, чӗрешӗн питӗ хаклӑ ҫыннӑмӑрсене Комсомольски районӗнчи Аслӑ Чурачӑк ялӗнче пурӑнакан Евгений тата Людмила Поляковсене чыслӑ уявпа саламлатпӑр. Вӗсем авӑн уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пӗрлешнӗренпе 30 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе килӗштерсе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса кунсене ирттереҫҫӗ. Ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Халӗ мӑнукӗсемпе йӑпанса пурӑнаҫҫӗ. Людмила вунпилӗк ҫул почтальонкӑра вӑй хурса ӗҫлет. Евгений строитель пулса Мускава ӗҫлеме ҫӳрет. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Ҫак чыслӑ кунпа ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Сирӗн хушӑрти ҫирӗп те вӗҫӗмсӗр юрату, ырлӑх, килӗшӳ, пӗр-пӗрне хисеплени чун канӑҫлӑхӗ пултӑр. Сирӗн малашлӑхи телейлӗ пурнӑҫра савӑнӑҫлӑ паллӑ кунсем ытларах пулччӑр. Юрату кӑвайчӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Килӗшни упраса нумай ҫул пурӑнӑр. Сывлӑхлӑ та телейлӗ пулӑр. Сире паянхи пысӑк уявпа пӗрлешнӗренпе 30 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Эсир пирӗншӗн шанчӑклӑ, малашне те ӑнланса, пулӑшса, юратса пурӑнӑр. Эсир тӗслӗх вырӑнӗнче. Тавтапуҫ сире. Эпир сире юрататпӑр. Чӗререн саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, виҫӗ мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, Поляковсем, Чубуковсем, Афанасьевсем. Ачашлать чӑнкӑ ҫыран хӗрне, Атӑл хӑйӗн хумӗпе ачашӑн лӑпкӑн ҫил пуплет вӑрманӗпе. Итлесе вӗсене тӑранаймастӑн, Ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла. Вӗҫекен е тискер кайӑксем те Мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла. Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Тусималсене ҫӳрен ҫӗклесе. Е! Вот матур! Тепӗр чух ҫын ӑраскал ҫине Кӳренме, ӳпкелешме пӑхасшӑн Ҫӗр ҫинче телейӗ ҫук тесе Туйӑмне ӗмӗрлӗхех пытарасшӑн Ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла Вӗҫекен е тискер кайӑксем те Мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен Йӑнӑшатпӑр кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен Йӑнӑшатпӑр Халӗ вара эсир Ҫӳллӗ-ҫӳллӗ ҫӗклесе Вот мотор! Халӗ вара сирӗнпе пӗрле Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен Йӑнӑшатпӑр кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен Йӑнӑшатпӑр Тепӗр хутчен Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен Йӑнӑшатпӑр Петр Алексеевич Табаков родился 28 сентября 1946 года в селе Батрево. Отец был механиком, потом в колхозе, мама продавщицей в сельмаге. С 1954 года по 1962 год учился в Батревской восьмилетней школе. Во время летних каникул отец давал возможность работать на технике. Поступил учиться в Цивильский сельхозтехникум на механика. Отец был этому очень рад. С первого курса во время летних каникул продолжал работать помощником комбайнера. На четвертом курсе на шестимесячную практику отправили в Казахстан 25 студентов поднимать целинные земли. В Казахстане вместо шести месяцев их задержали на 8 месяцев. Чувашские парни понравились своим трудолюбием. И Петра призвали в ряды советской армии. Он попал в космические войска. Их часть управляла всеми космическими аппаратами того времени. После службы приехал домой и начал работать мастером по ремонту трактора «Беларусь». Одновременно поступил на заочное обучение в Чебоксарский сельхозинститут. Они считались уже независимыми экспертами по испытанию тракторов во главе со своим руководителем профессором Медведевым. После окончания института Петр уехал в Батарево и начал работать рядовым инженером в сельхозтехнике. Через полгода после повышения квалификации в Новосибирске поставили заведующим ремонтной мастерской, где в месяц капитально ремонтировались 12 тракторов МТЗ. После этого Петра назначили главным инженером СХТ, где успел проработать 4 года. Во время перестройки перевели в совхоз Батаревский заместителем директора по производству. Через два года перевели обратно с СХТ на должность генерального директора, где проработал 21 год. В этом есть немалая заслуга и Петра Алексеевича. Они с женой вырастили троих сыновей. Двое с золотой медалью окончили средние школы. Все трое закончили университеты и стали инженерами. Работая на производстве, он заочно поступил в московскую аспирантуру, которую закончил через два года, защитив диссертацию «Научное звание кандидата технических наук в Москве». Получил звание заслуженного работника сельского хозяйства Чувашской республики. Потом там же в Москве, в Госните. По совместительству в два года работал старшим научным сотрудником. Учился в докторантуре. В Батревском филиале университета в течение двух лет по совместительству работал профессором и заведующим кафедрой. Годы напряженной работы не прошли даром. Подорвал здоровье, перенес инсульт и четыре тяжелые операции. Бросил работы и около года лечился в разных больницах. Потом был приглашен профессором в Чебоксарский филиал Московского университета, где и трудится по настоящее время профессором кафедры. За время преподавательской работы, а это всего 12 лет, написал и напечатал в разных российских журналах 120 научных статей, в большинстве в качестве первого автора. Из них 60 работ напечатано в рецензируемых ваковских изданиях, одну монография напечатана в Германии. Часть этих научных статей издана в технических журналах США, Германии, Австрии, Италии, Венгрии. Две работы прошли рецензию и приняты к публикации в издании Scopus и Web of Science. Со студентами участвовал в десятках международных научно-практических конференций, занимая призовые места или становился лауреатами. Имеет 10 патентов на изобретение или полезную модель, в большинстве первым автором. Участвуя в всероссийском конкурсе, получил звание «Инженер года» с вручением диплома лауреата и сертификата профессионального инженера России в номинации «Автоматизация и механизация сельского хозяйства». И сегодня, встречая свое 75-летие, Петр Алексеевич находится в строю. Читает лекции, со студентами бывает на производстве, где обучает их тонкостям профессии инженера. Ездит на машине, пишет научные статьи по проблемам сельского хозяйства, любит ездить на тракторе, обрабатывать свой огород в деревне. С детства увлекается фотографией, ходит в различные кружки для пенсионеров. До сих пор сам не знает, кем ему интереснее быть – трактористом, инженером или профессором. Все эти три профессии ему одинаково близко нравятся. Наверное, лучше быть три в одном. По дороге неровной, по тракту ли, Все равно нам с тобой по пути. Прокати нас, Петруша, на тракторе, До околицы нас прокати. Прокати нас, Петруша, на тракторе, До околицы нас прокати. поля. Запевайте-ка, девушки, песенки про коммуну, про наши поля. Не примятый дождем, не повышены наши полосы в нашем краю. Кулаки на тебя разобижены, на счастливую долю твою. Им бы только ругаться да лаяться, злоба льется у них через край. Кулачье до тебя добирается, в комсомолец лихой не сдавай. По дороге неровной, по тракту ли, все равно нам с тобой по пути. Прокати нас, Петруша, на тракторе, до околицы нас прокати. Прокати нас, Петруша, на тракторе, до околицы нас прокати. 23 сентября 1966 года отделом Горбюро ЗАГС города Чебоксары была зарегистрирована семья Овчинниковых. Это были молодые, красивые юноша и девушка. 30-летний Овчинников Иван и 22-летняя Александрова Зоя. Они познакомились за Волгой, куда во время летних каникул отправилась Зоя в гости к своему брату Василию, который в то время работал в Чебоксарском леспромхозе. Это было в 1958 году, а Иван Иванович работал вместе с ее братом Кузнецом и был другом ее братьев Анатолия и Василия. Иван Иванович родился 9 декабря 1936 года в деревне Казакова Козловского района. Зоя Александровна родилась 13 августа 1944 года в деревне Первой Вурмангасы Цивильского района. В семье родилось 3 дочери – Светлана, Ирина и Наталья. Иван Иванович большую часть своей трудовой деятельности работал термистом на Чебоксарском агрегатном заводе. Был неоднократно награжден грамотами и благодарностями. Имеет заслуженное звание ветеран труда. Зоя Александровна 34 года проработала главным бухгалтером Чебоксарского ДРСО. Имеет заслуженное звание ветеран труда. Является почетным работником дорожной отрасли Чувашской Республики. Шли годы, семья увеличивалась, дети обзавелись семьями и появились 5 внуков. Старший Станислав закончил МЭД, работает на ведущем предприятии в области нанотехнологий в городе Москва. Внук Павел закончил ЧГУ и работает на ведущем предприятии Чувашской Республики. Внучка Юлия – студентка первого курса магистратуры Института Сан-Франциско в США. Внучка Мария – студентка 5 курса Первого медицинского института имени Сеченова. Внук Дмитрий – студент 2 курса ЧГУ. И на днях появилась правнучка. Иван Иванович и Зоя Александровна очень гостеприимны и добродушны. Их дом всегда полон гостей. Их семейная жизнь всегда была очень интересной и разнообразной. В свободное от работы время они занимались садоводством, тихой охотой, чтением книг и много путешествовали. За годы совместной жизни Овчинниковы построили дом в деревне Большие Карачуры Чебоксарского района, в котором проживают и по сей день, занимаясь ведением подсобного хозяйства. И сейчас, через 55 лет, семья Овчинниковых отмечает изумрудную свадьбу. За годы совместной жизни Иван Иванович и Зоя Александровна сохранили теплые, дружественные отношения. В любви вырастили детей, очень любят и гордятся своими внуками. Являются примером семейного благочестия для своих близких детей и многочисленных племянников. Дорогие, любимые и лучшие родители, от всего любящего сердца поздравляем вас с изумрудной свадьбой. Желаем долгих, счастливых лет жизни, неиссякаемой взаимной любви, взаимоуважения, прекрасного самочувствия, оптимизма и много радостных событий. Мы вас очень любим. Никам та пулӗ Эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларӑм, Кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, Шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫул санпала Тутарстанри Пӑва районӗнчи Ракасси ялӗнче пурӑнакан Мария Леонтьевна Тимофеева шӑпах 75 ҫул тӑрать. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче нимӗҫ фашисчӗсене хирӗҫ пынӑ хаяр ҫапӑҫусенчен хӑра-хурапа таврӑннӑ йывӑр суранлӑ инвалид ҫемйинче ҫуралнӑ пӗрремӗш хӗр пулнӑскер. 11-12-сенчех чукун ҫул хӗррипе хӳтлӗх йӑрӑмӗ валли йывӑҫ лартма ҫӳренӗ. Ун хыҫҫӑн ачалла тенӗнех колхоз ферминче ӗҫлеме вырнаҫнӑ та тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вун-вун пӑру пухнӑ, ӗне сунӑ. Ҫав ҫулсенчех хӑй пекех ҫурма тӑлӑх ҫитӗннӗ механизаторпа Леонид Тимофеевпа пӗрлешсен икӗ хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Мӑшӑрӗ тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вилсе кайсан та хуҫӑлса ӳкмен. Хӑйӗн ывӑл-хӗрӗсемпе пӗрлех ҫывӑх тӑванӗн виҫӗ хӗрне хӳтте илсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ҫӑмӑл мар ӗҫре пуҫаруллӑ та пултаруллӑ пулнӑшӑн пысӑк чыса тата хисепе тивӗҫнӗ. Халӗ те вӑл кӗрӗк арки йӑваласа лармасть. Ялта пурӑнакан ывӑлӗ хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем пулӑшнипе пысӑк пахчара тӗрлӗ культурӑсем ҫитӗнтерет, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усрать. Паян ӑна саламлама киленсен йышӗнче темиҫе кун ҫеҫ ҫул ылмаштарнӑ тӑванӗсем пуласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Акӑ Чӗмпӗрте пурӑнакан Анатолий Иванов кӗрӳшӗ тинтерех кӑна тивӗҫлӗ канӑва тухнӑскер, электрогаз сварщикра ӗҫлеме пӑрахман пулсан та больницӑра тӑрӑшакан мӑшӑрӗпе пӗрле килсе ҫитеҫҫех. Кристина мӑнукӗ ҫемйипе кӗҫ-вӗҫ килсе ҫитмелле. Леонид мӑнукӗ те эрне каялла ҫеҫ ҫуралнӑ кунне ҫул ҫинче кӗтсе илнӗскер юбилея ҫитме тӑрӑшатӑп тесе шӑнкӑравланӑччӗ. Ӑна пысӑк тиев машинипе Хусантан Владивостока, Мускавпа Калининград таранах тавар турттаракан водителе килме йывӑр пулсан та асламӑшӗ куҫ пекех кӗтет. Эпир вара Чӑваш Енре Елчӗкре пурӑнакан Тимофеевсемпе Скворцовсем тата Зайцевсем, Тутарстанри Шемет ялӗнчи Вера Колпакова, Ракассинчи Аннӑпа Нина Меньшиковасем, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Ивановсемпе Лайӑшри йӑмӑкӗсем хамӑрӑн кинпе, аннепе, тӑхлачӑпа, пӑянӑмпа, чӑн-чӑн ҫывӑх тӑванӑмӑрпа Мария Леонтьевнӑпа пӗрлех Анатолипе Леонид Иванова, Кристинӑна та чун-чӗререн саламлатпӑр. Тулли телейпе ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ пурсӑрӑн та тап-такӑр пултӑр. Питрен савӑнӑҫ кулли ан кайтӑр. Апла пулсан, тулли курка тытар-ха савӑнса, савӑнар юрласа та ташласа. Ӗмӗр йышпа пӗрле ҫывӑх тӑрсан хӑрамӑпӑр пӗртте йывӑрлӑхран. Чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗрле тӑрса, вӑйӑри савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Вперед! Сӑмах чӗлхе вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи вунпиллӗкмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци радиокомпани килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.